Szanowni Państwo, chociaż teorie spiskowe są potępione przez mądrych, roztropnych i przyzwoitych, co to rozpoznają się między sobą po charakterystycznym zapachu, do czego oczywiście potrzeba specjalnego nosa, to jednak rzeczywistość też ma swoje prawa i nieraz natarczywie się o nie dopomina. Oto wojna żydowska, jaka za sprawą izraelskiej ambasadoressy w Warszawie z szybkością płomienia rozlała się na cały świat, wywołując nawet gniewne pomruki naszego najważniejszego sojusznika, co to, jak się okazuje, na każde skinienie żydowskiego lobby skacze z gałęzi na gałąź, ta wojna nagle się zakończyła, jakby w jednej chwili stłumiła ją czyjaś mocna ręka. Umilkli nie tylko Volksdeutsche, którzy na wyścigi zaczęli już chłostać nasz mniej wartościowy naród tubylczy, że mordował Żydów, podczas gdy Volksdeutsche w porozumieniu z dobrymi Niemcami ich ratowali, ale umilkł nawet pan Włodzimierz Cimoszewicz z porządnej ubeckiej rodziny, któremu służba bezpieczeństwa nadała piękny pseudonim Kareks. Jakby tego było mało, wojna żydowska ustała nawet w telewizyjnej stacji TVN, co to zaraz po Międzynarodowej Konferencji Naukowej MOST została sprzedana amerykańskiej firmie z pierwszorzędnymi żydowskimi, w dodatku warszawskimi korzeniami. Konferencja MOST odbyła się 18 czerwca 2015 roku w Warszawie z udziałem najważniejszych ubeckich dynastii z Polski i ważnych ubeków z Izraela, którzy wobec naszego najważniejszego sojusznika żyrowali ofertę wciągnięcia starych kiejkutów na listę swoich faworytów. Nasz najważniejszy sojusznik początkowo chyba się wahał, ale kiedy zobaczył, że stare kiejkuty z dnia na dzień potrafią z niczego utworzyć partię nowoczesna, którą naród na dzień dobry obdarza 11% zaufania, to w końcu ich wciągnął, ale gwoli lepszej kontroli musiał poradzić, by stację TVN sprzedać amerykańskiej firmie Scripps Network Interactive, której właścicielem jest z kolei firma Discovery Communication, w której prezesem zarządu jest pan Dawid Zasław z pierwszorzędnymi warszawskimi korzeniami. Nic zatem dziwnego, że podczas wojny żydowskiej gwiazdy TVN ćwierkały z właściwego klucza, bo niechby no któraś ćwierknęła z innego, to zaraz by jej przypomniano, skąd wyrastają jej nogi. A skoro teraz, jak na komendę, przestały, podobnie jak Volksdeutsche i pan Cimoszewicz, to nieomylny to znak, że czyjaś mocna ręka nałożyła surdynę. To oczywiście zatrąca już o moją ulubioną teorię spiskową, co to wprawdzie jest potępiona przez i tak dalej, ale co z tego, kiedy rzeczywistość tak natarczywie dopomina się o swoje prawa? W tej sytuacji musimy postawić pytanie, co to za mocna ręka, która w naszym nieszczęśliwym kraju potrafi zgiąć każde kolano nie tylko u Volksdeutschów, nie tylko u pana Cimoszewicza z porządnej ubeckiej rodziny, nie tylko gwiazd stacji telewizyjnej TVN, ale nawet gwiazd telewizji rządowej, do której na pierwsze miejsce wiadomości powrócił spust surówki w elektrowni Kozienice z cudownym panem premierem Mateuszem Morawieckim w tle. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to mocna ręka naszego najważniejszego sojusznika, ale to tylko pozór, bo skądinąd, na przykład z uczonej książki dwóch amerykańskich politologów, która nosi tytuł Lobby izraelskie w USA, wiemy, że nasz najważniejszy sojusznik przed tym właśnie lobby skacze z gałęzi na gałąź. Każdy ma swoją żabę, co przed nim ucieka i swojego zająca, którego się boi, pisał Adam Mickiewicz i od tej zasady nie ma żadnych wyjątków. Musimy zatem przyjąć, że to nie nasz najważniejszy sojusznik nałożył tę surdynę na hałaśliwy klangor wojny żydowskiej, tylko wysoka strona wojująca. No dobrze, ale właściwie dlaczego? Przecież ten klangor, podobnie jak i cała wojna, zostały rozpętane w celu zneutralizowania wysiłków Polonii amerykańskiej, która próbuje nie dopuścić do uchwalenia przez Izbę Reprezentantów Kongresu USA
ustawy nr 1226, co to pozwoliłaby naszemu najważniejszemu sojusznikowi na wywieranie na Polskę nacisków w celu zadośćuczynienia żydowskim roszczeniom majątkowym, które ostatnio z 65 miliardów dolarów urosły do ponad 300 miliardów dolarów. W tej sprawie, jak wiemy, zarówno naczelnik państwa, czyli prezes Kaczyński, prezydent Andrzej Duda, jak i rząd nie tylko zagadkowo milczą, ale nie kiwnęli nawet palcem, by to niebezpieczeństwo od Polski odwrócić. Mamy zatem dwie możliwości. Albo strona wojująca uzyskała od naszych umiłowanych przywódców zapewnienie, że roszczenia zostaną zrealizowane co do centa, a w tej sytuacji lepiej nie rozjątrzać tubylczej opinii publicznej, bo w ciszy będzie można Polskę zoperować sprawniej, albo też z uwagi na to, że bezcenny Izrael rozdokazywał się w Syrii, wyciszony został klangor na temat wojennych zbrodni, bo nie rozprawia się o sznurze w domu wisielców.